Helo, a chroeso i'r gyfres hon o fideos sydd wedi cael eu creu mwyn darparu trosolwg o'r egwyddorion sylfaenol sydd angen ei hystyried wrth gynnal ymchwil mewn sefydliadau addysgol. Mae'r fideo hwn, y gyntaf yn y gyfres hon, yn rhoi trosolwg rhagarweiniol i chi am rai o'r ystyriaethau allweddol sydd angen i ymarferwydd sydd yn cynnal ymchwil ei ystyried wrth gynnal prosiectau ymchwil neu ymholi yn eu cyd-destunau o ymarfer addysgol. O ran strwythur, bydd y fideo hwn yn edrych ar ymchwil sydd yn agos at ymarfer, beth mae hyn yn ei olygu a beth yw ei prif nodweddion. Fframweithiau ar gyfer cynnal prosiectau ymchwil gweithredol mewn safleoedd addysgol. Edrychwn ni ar sut y gall ymarferwyr sy'n cynnal ymchwil adnabod ffocws neu ganolbwynt i ymchwil neu brosiect ymholi a'r hyn sydd angen cadw mewn golwg wrth wneud hyn. Edrychwn ni ar gynllunio prosiectau ymchwil a sut mae'n mynd ati i fapio allan proses ymchwil. Ac ar ddiwedd y fideo, bydd yna argymhellion ar gyfer darllen pellach. Felly dechreuwn ni gan edrych ar yr hyn sy'n cael ei adnabod fel ymchwil agos at ymarfer. Mae diddordeb mewn ymchwil sy'n agos at ymarfer wedi gynhyddu yn ddiweddar yng Nghymru a thu hwnt. Fel y gwelwch chi, prif nodweddion ymchwil sy'n agos at ymarfer yw ei fod yn seledig ar faterion sy'n codi yn sgil ymarfer ddysgol ymarferwyr eu hunan. Bydd ymarferwyr dysgu yn adnabod pwnc eu ymchwil ar sail concern sydd yn codi yn ei gwaith. Felly mae gwybodaeth broffesiynol a chynsyrn yr ymarferydd yn sylfaen i'r ymchwil, weithiau mae hyn yn digwydd mewn partneriaeth gydag ymchwilwyr. Sonio ni am gyd-gynhyrchu ymchwil rhwng ymarferwyr ac ymchwilwyr nes ymlaen, a'r manteision o'r ddull gydweithredol o ymchwilio. Mae ymchwil agos at ymarfer yn golygu myfyrio proffesiynol, meddwl beirniadol am ymarfer addysgol a sut mae casgliadau'r ymchwil yn cael ei gweithredu wrth ymarfer. Mae yna dipyn o waith i wneud o hyd am sut yr ydyn ni'n diffinio ymchwil sy'n agos at ymarfer. Hynny yw, ydy e'n fethodoleg yn ei hunan neu'n ddetholiad o egwyddorion cydweithredol. Ond am nawr gallwn ni ddweud bod ymchwil sy'n agos at ymarfer yn defnyddio ystod o ddulliau ymchwil a bod rhai methodolegau ymchwil ac ymholi hir sefydlog yn gallu cael ei ystyried yn agos at ymarfer. Mae ymchwil gweithredol ac ymchwil gan athrawon yn ddau fframwaith methodolegol sydd yn llythrennol agos at ymarfer. Mae'r ddau yn gosod yr ymarferwr ymchwilydd yng nghanol y broses ymchwilio neu ymholi, ac mae'r ddau fframwaith yn seledig ar yr egwyddor bod modd i gyd-destunau cymdeithasol cymhleth fel sefydliadau addysgol cael eu hymchwilio gan y rhai sydd yn gweithio ynddyn nhw. Fel arfer, mae prosiectau fel hyn yn cynnwys ymyrraeth addysgol gan yr ymarferydd sydd wedyn yn cael ei gwerthuso gan ddo fe neu ganddi hi hefyd. Felly mae'r ymarferydd fel arfer yn chwarae rôl ddeuol yn hyn oll, fel yr un sy'n gweithredu a'r un sydd yn gwerthuso. Y rôl a'r hunaniaeth ddeuol hon yw un o'r heriau mwyaf sylweddol wrth gynnal y math yma o ymchwil, gan ei fod yn golygu tipyn o hunan werthuso ac hunan arfarnu. Mae angen meddu ar gallu i feddwl yn feirniadol ac yn onest am y gwir effaith a gafwyd wrth gweithredu'r ymyrraeth addysgol. Mae hefyd yn golygu her arall i'r ymarferydd gan fod rhaid adfyfyrio a sut mae dygymod ar ôl ddeuol yma, sef bod yn ymchwilydd ac yn ymarferydd. Dyma restr o tyrmau allweddol y falle y byddwch chi yn ei dod ar ei draws nhw wrth ddarllen o gwmpas y maes ymchwil ac ymholi gan ymarferwyr. Mae gan pob un o'r termau hyn ystyron a nodweddion penodol, ond i raddau maen nhw'n rhannu rhai priodoleddau ac egwyddorion sylfaenol tebyg. Hynny yw yn bennaf bod yr ymarferydd wrth wraidd y broses ymchwil. Felly mae ganddyn ni ymchwil gweithredol, ymchwil gan y rhai sydd ar y tu fewn neu insider research, ymchwil yn y gwaith neu ymchwiliad proffesiynol gan ymarferwyr. Mae adnabod canolbwynt ar gyfer prosiect ymchwil yn un o'r elfennau mwyaf heriol o gynnal prosiect ymchwil. Fel y sonwyd amdano eisoes, bydd llawer o brosiectau agos at ymarfer neu ymchwil gweithredol yn dechrau gyda concern sydd yn deillio o'r ymarfer addysgol. Nid yw concern yn rhywbeth sy'n peri pryder. Yn gyffredinol, mae concern yn cael ei ystyried fel rhywbeth o ddiddordeb proffesiynol i'r ymarferydd, rhywbeth i archwilio mewn mwy o fanylder a dyfnder
trwy ddefnyddio dulliau ymchwil systematig a strwythuredig. Felly gall hyn fod yn elfen o'ch ymarfer addysgol eich hunan, rhyw ddull addysgol rydych wedi defnyddio neu theori rydych wedi darllen amdano, rhywbeth newydd hoffwch geisio weithredu. Gall e fod am weithdrefnau neu bolisïau yn eich ysgol neu sefydliad addysgol, neu grŵp benodol o ddysgwyr neu agwedd o'r cwricwlwm. Am wir, unrhyw beth sydd yn deillio o'ch ymarfer addysgol neu sydd yn effeithio arno fe. Mae yna sawl ffordd y gallwn ni gynllunio a mapio allan proses ymchwil, ac yn yr adran hon edrychwn ni ar 2 o'r prif fodelau sydd yn gwneud hwn. Dyma drosolwg o broses ymchwil gymdeithasol. Un ffordd sy'n dechrau gyda'r pwnc i gael ei ymchwilio yn arwain at adolygiad llenyddol mwyn darganfod yr hyn sydd wedi cael ei ymchwilio eisoes yn y maes. Yn dilyn adolygiad llenyddol, mae ymchwilydd fel arfer yn gosod cwestiynau ymchwil. Nid y cwestiynau sydd yn cael ei gofyn i gyfranogwyr sy'n cymryd rhan yn yr ymchwil ydy cwestiynau ymchwil. Cwestiynau ymchwil ydy'r cwestiynau mae'r ymchwilydd eisiau eu hateb trwy gwneud yr ymchwil. Hynny yw y cwestiynau sydd yn lliwio'r hyn mae'r ymchwilydd yn ei wneud trwyddi draw. Wedyn, mae'r broses yn symud ymlaen i ddatblygu methodoleg. Nesaf, mae'r methodoleg yn symud at gyfnod o gasglu ac yna dadansoddi data mwyn cyflwyno casgliadau ar sail y data. Un o nodweddion y model hwn yw'r ffaith i fod e'n mynd yn un ffordd, unwaith ac yna'n gorffen gyda chasgliadau. Nid oes angen o reidrwydd i fewnbynnu'r casgliadau hyn nôl mewn i'r broses o ymarfer. Mae model fel hyn yn dda mwyn casglu data mewn modd systematig ac i dynnu casgliadau sydd yn seledig ar dystiolaeth. Ond, os ydych yn meddwl am sicrhau bod casgliadau'r ymchwil yn cael ei bwydo nôl i ymarfer proffesiynol, efallai bydde fframwaith ymchwil gweithredol yn fwy addas i chi. Fel yr ydym wedi crybwyll eisoes, sylfaen ymchwil gweithredol yw bod canolbwynt yr ymchwil yn deillio o ymarfer, yr hyn sydd yn ymddiddori'r ymarferydd, ac mae'r model yn gylchol gan gynnig cyfle i adnabod y concern, adfyfyrio ar y dystiolaeth bresennol, gweithredu, gwerthuso, adfyfyrio ac yn y cymhwyso'r hyn a ddysgur nôl mewn eich ymarfer. Dyma fe am y fideo rhagarweiniol hwn. Dyma ail cipolwg ar yr hyn rydym ni wedi trafod, ac ychydig o gyngor wrth i chi ddechrau cynllunio eich prosiect. Cymerwch ar amser i adfyfyrio ar ganolbwynt neu ffocws eich prosiect. Pwyllwch cyn setlo ar bwnc terfynol. Bydd rhywbeth sydd yn tanio'r dychymyg a chwilfrydedd proffesiynol yn sicrhau nad ydych yn colli diddordeb bellach lawr y ffordd. Cymrwch amser i fynegu'r concern gyda chymaint o gywirdeb ac eglurdeb a phosib. Wrth ceisio mynegu yn glir yr hyn rydym am ei gyflawni, rydym yn egluro a mireinio ein syniadau. Gallai fe ddechrau fel rhywbeth eitha cyffredinol ac yna cael ei fireinio maes o law. Trafodwch eich syniad gyda chydweithwyr, maen nhw'n ffynhonnell bwysig iawn o gyngor, doethineb a gwybodaeth proffesiynol. Gofynnwch i arbenigwyr ymchwil am ei barn hefyd. Meddyliwch yn ofalus am sut y byddwch chi'n cynllunio eich prosiect. Defnyddiwch fframweithiau cynllunio mwyn eich helpu chi datblygu eich syniadau. Mae gennych ystod eang o opsiynau methodolegol mwyn cynnal eich prosiect. Darllenwch yn y maes cyn penderfynu ar y fframwaith gorau ar gyfer eich amcanion ymchwil. Dyma'r cyfernodau ar gyfer y fideo hwn. Dyma ddarllen pellach, sef ffynonellau dethol sydd werth i ddarllen mwyn darganfod mwy am gynnwys y fideo hwn. Hefyd, os ydych am weld mwy o enghreifftiau o brosiectau ymholi gan athrawon o Gymru, mae llyfrgell ymchwil ar-lein y meistr ymarfer addysgol yn cynnwys cronfa ddata lle gallwch chwilio a darllen enghreifftiau.